Bankada KHUNTO husu ba governu labele husik Repúblika Demokrátika Timor-Leste sai fali nasaun devedór. Deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto halo intervensaun iha plenária tersa-feira ne'e, liga ho problema dívidas entre Timor-Leste ho ospitál sira husi nasaun Singapura, Malázia no Indonézia, ne'ebé durante simu transferénsia pasiente husi Timor-Leste, maibé to'o agora governu seidauk selu dívidas. Entretantu, situasaun ida-ne'e sai impedimentu ba timoroan sira bainhira hala'o tratamentu iha rai-liur, hetan atendimentu ne'ebé ladún di'ak husi parte ospitál rai-liur, razaun tanba governu seidauk selu dívidas. Karik mosu iha governu anteriór ne'e, mosu kedas ona, mais ou menus ita-nia bele selu ka lae. Se ita la selu dívida sira-ne'e, maka ita-nia moras sira ne'ebé maka iha Timor, haruka ba iha ne'ebá, hanesan de'it atendimentu ba ita-nia pasiente sira de vez em quando, ema haree ba ita-nia dívida sei hela, ema atendimentu ba ita-nia pasiente ladún di'ak ida. Akontese barak maka ita-nia maluk sira bá ne'ebá, mate tiha mai fila lori fali kaixaun maka mai. La lori moris mak mai, mate maka mai. De vez em quando, dívida sira mós impaktu hotu. Ne'ebé Estadu ne'e mais ou menus bele selu ka lae dívida sira-ne'e. Osan ne'ebé maka tinan-tinan ita aloka orsamentu ba saúde ne'e mais ou altu, responde ba saida nian. Atu selu ba dívida sira-ne'e, para bele hodi nasaun labele moris ho dívidas de'it, labele sai fali nasaun devedór. Tanba deve bele impaktu ne'e ba ita-nia komunidade sira. Liuliu ba ita-nia aman veteranu sira, ou moras sira ne'ebé mak hodi ba iha liur ne'ebá ne'e, de vez em quando difikulta ba sira-nia saúde. Ne'ebé nasaun ne'e mais ou menus selu tiha dívida sira-ne'ebá, molok ke tanba iha OJE 2025 ninian. Aleinde ne'e, nia parte mós preokupa ho kapasidade ezekusaun orsamentu ne'ebé sei ho pursentu ki'ik, ne'e tanba kapasidade ezekusaun mak la iha. Sá tan 2024 nia orsamentu jerál, orsamentu ne'e agora ezekuta tama ona ba terseiru trimestre ona. Ita bele dehan katak fulan rua tolu tama terseiru trimestre ona. Nia kapasidade ezekusaun nia porsentajen mós ki'ik liu. Governante nia estrutura buras demais. Mas ezekusaun orsamentu ne'e fraku demais. Ne'e ha'u la hatene ida-ne'e mak dehan jestór, bom jestór mak ida-ne'e ba, boa governasaun mak ida-ne'e ka, ou mal governasaun mak ne'e ita la hatene. Ne'e presiza governu esplika took ida-ne'e. Reprezentante governu esplika ba buat sira-ne'e. Tanba intervensaun deputadu sira-ne'e kada semana, edukasaun, saúde ne'e mais importante, maibé de vez em quando ita ko'alia hela de'it, balun dehan katak dehan governu bele dehan ba ami katak dehan ne'ebá ne'e antena públiku, atu halimar de'it antena públiku, maibé la haree ba realidade. Mas nia realidade mak ita haree ne'e. Ema mate naba-naba, depois ai-moruk la iha, ambulánsia ne'ebé atu lori ita-nia mate-isin sira atu lori ba ospitál, lori ba ninia fatin mós tenke enxe ninia rasik. Ida-ne'e mak mal jestaun. Mal jestaun ne'e mosu iha ne'e. Tanba ne'e nia husu ba nonu governu labele defende malu, maibé mosu mal jestaun iha ministériu ruma tenke foti asaun kedas. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.